أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan dan hormati beliau Ustadz Haji Hussein bin Abdul Latif dari Singapura. Yang sama-sama kita muliakan dan hormati beliau Bapak Dr. Fajar. Yang sama-sama kita muliakan dan hormati beliau Prof. Amir dari UIN Mataram. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, baik dari Singapura, Malaysia, Indonesia, ada dari Makassar, dari Bandung, dari Kediri, dari Lombok, dan dari seluruh pelosok Indonesia. Alhamdulillah di pagi yang cerah ini kita semuanya diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa tolabul ilmi, bisa silaturahim, bagian dari fardhun ala kulli muslimin wa muslimatin. Mari kita syukuri nikmat Allah berupa keimanan, keislaman, kesehatan dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serta salam mari kita haturkan pada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi nurja syafatu fi yaumil qiyamah. Semoga kita semuanya yang hadir di sini seluruh umat Rasulullah mendapatkan syafaatul uzma fi yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang saya muliakan, izinkan kami menyampaikan sebagai ketua panitia. Kegiatan ini disebut bedah buku Dunia Ahli Sufi seri 1 yang akan disampaikan oleh penulis langsung. Beliau Al-Arif Billah Ustadz Hussein bin Abdul Latif yang datang langsung dari Singapura. Tepuk tangan untuk beliau. Mari sama-sama kita doakan semoga beliau keluarga diberi kesehatan. Amin Allahumma amin. Dan nanti narasumber yang pertama beliau Al-Mukarram Bapak Dr. Fajar. Tepuk tangan untuk Pak Dr. Fajar. Beliau ini senior saya, dosen Pekalongan. Kemudian beliau jadi pejabat di Kementerian Agama, Forum Komunikasi Umat Beragama. Alhamdulillah hari ini beliau jadi dosen di UIN Sunan Kalijaga di jurusan Syariah. Kemudian narasumber yang ketiga, beliau Profesor Dr. Amir MAG dari UIN Mataram. Tepuk tangan untuk beliau. Alhamdulillah jauh-jauh datang dari UIN Mataram Lombok. Beliau S1 di UIN Wali Songo, dulunya IAIN, S2 di UIN Sunan Ampel dan S3 di UIN Sunan Ampel. Alhamdulillah jauh-jauh datang sini, nanti akan mendampingi Ustadz Haji Hussein bin Abdul Latif. Bapak Ibu rahimakumullah, perlu kami sampaikan bahwa Yamas Indonesia itu Yayasan Ma'rifatullah Sedunia yang didirikan pada tahun 2015 bulan Agustus, jadi sudah 8 tahun, yang diinisiasi oleh beliau sendiri Ustadz Haji Hussein bin Abdul Latif. Yamas ini bertujuan untuk mendokumentasikan, menyimpan ilmunya Ustadz, kemudian menyelenggarakan seminar. Jadi kita sudah melakukan seminar di berbagai pelosok Indonesia, di Malaysia, Singapura, di Cina, di Australia, di Indonesia itu banyak sekali kita melakukan, di Bandung, di Puncak, Bogor, di Jakarta, di Palembang, Makassar, Sumatera, di Jawa Tengah juga banyak sekali, Surabaya, Jogja, Semarang, Pati, sampai di Solo, di Jawa Timur juga di Jember, banyak sekali di Malang dan sebagainya, Surabaya juga, di Makassar juga, di Gorontalo juga, di Selayar ya Ustadz ya, di Selayar juga, yang belum di Indonesia Timur, di Papua. Jadi ya semoga tahun depan atau tahun ini dimudahkan oleh Allah di Indonesia Timur. Amin Allahumma amin. Jadi setiap tahun hampir 3 atau 4 seminar kami selenggarakan. Tujuannya jelas, yaitu menyampaikan ilmu ma'rifatullah.
Pasti banyak yang bertanya, ma'rifatullah itu apa? Ma'rifatullah itu bukan klenik, bukan mistik, bukan waruh sebelum minarah, atau bukan keramat dan sebagainya. Ma'rifatullah adalah kesadaran seseorang atas kewujudan Allah, kebesaran Allah, kebijaksanaan Allah. Dan ilmu yang disampaikan Ustadz ini sekaligus akan menjawab free thinker, agnostik, Gen Z kaum kritis, ateis dan sebagainya. Karena banyak sekali pertanyaan-pertanyaan para ateis, pertanyaan free thinker, Gen Z, agnostik dan sebagainya yang sulit dijawab oleh umat Islam. Karena agama ini mudah. Kalau sulit dipahami berarti ada yang salah dalam memahaminya. Dan nanti akan disampaikan beliau langsung siapa itu ahli sufi, apa itu tasawuf, dan bagaimana cara mengenal Allah. Karena menurut para ulama baik salaf maupun kholaf, awaluddin ma'rifatullah. Awal beragama adalah mengenal Allah. Karena ma'rifatullah ini asas, fondasi. Di atasnya itu ada ibadah dan sebagainya. Kalau fondasinya tidak kuat, tentunya yang lainnya juga tidak kuat. Izin kami untuk membuka acara bedah buku Dunia Ahli Sufi seri 1 dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Tepuk tangan untuk semuanya. Aqulu afwan kasira, jazak ahsal jazak, wa jazan kasira. Kami sebagai wakil dari Ketua Panitia mengucapkan beribu-ribu maaf apabila ada kesalahan dan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu semuanya. Semoga kehadiran Bapak Ibu semuanya diberikan keberkahan, diberikan ilmu yang manfaat, diberikan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, diberikan zuriyah yang solih solihah, sehingga Bapak Ibu semuanya menjadi orang-orang pilihan, orang-orang yang muttaqin. Amin Allahumma amin. Dari panitia mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikutnya Pak Dr. Nasruddin sebagai MC, kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang terhormat Ustadz Husain bin Abdul Latif dari Singapura, beliau pembina Yamas, ya. Pembina Yamas, dan yang saya hormati Bapak Dr. Waryani Fajarianto, beliau dosen UIN Sunan Kalijaga, dan saya hormati ada narasumber yang paling jauh kalau di Indonesianya, ya, dari Mataram, ya. Luar biasa sekali semangatnya, beliau sendirian dari Mataram, ya Prof, ya. Insyaallah. Dan yang saya hormati, saya cintai teman-teman sekalian, para hadirin, para hadirat yang hari ini telah hadir dalam forum ini, acara bedah buku Dunia Ahli Sufi seri 1. Berarti nanti insya Allah ada seri 2-nya, insya Allah, ya. Dan sebelumnya marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesempatan kepada kita untuk berkumpul di forum yang insya Allah sangat bermanfaat ini. Mudah-mudahan kita semuanya selalu diberikan petunjuk untuk menjadi manusia-manusia yang bisa bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, salawat serta salam marilah kita sanjungkan kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk umat yang bisa meneladani beliau dari segi apapun, ya. Dan mudah-mudahan dengan jalan itu kita bisa menjadi manusia yang kelak diakui oleh beliau sebagai umatnya. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu sekalian, jujur saja saya di depan ini grogi, Pak. Grogi. Jadi
Saya sendiri sebenarnya perkenalkan ya, saya Muhammad Nasruddin, saya dari UIN Pekalongan. Alhamdulillah tadi pagi sampai Jogja jam 2:30. Nah, jam 2:30 bersama ada kawan saya Mas Ali Ashar, terus juga ada Pak Rifai. Beliau dosen di UIN Pekalongan juga. Dan diberi tugas di sini sebagai judulnya moderator. Sebenarnya sudah menolak ya Bapak Ibu ya. Jadi sebenarnya biar dari orang Yamas saja gitu kan. Saya soalnya baru tahu Yamas itu baru kemarin Ustadz, baru kemarin. Jadi takut salah ngomong gitu. Jadi takut salah ngomong. Cuma nggak apa-apa, ini Masya Allah bisa bersebelahan dengan Ustadz. Ini bagi saya anugerah yang sangat luar biasa, dan saya yakin setiap pertemuan itu karena dipertemukan. Ya, jadi Bapak Ibu itu kalau ketemu dengan orang-orang yang luar biasa ini karena Allah ini sudah sudah mengatur Bapak Ibu untuk ketemu dengan orang yang luar biasa. Nah, sekarang tugasnya itu setelah ketemu dengan orang yang luar biasa ini mau ngapain kan gitu. Ya, apa mau ikut nasihat-nasihatnya atau enggak gitu, atau mengabaikan gitu kan, PR selanjutnya kan seperti itu. Makanya saya merasa terhormat sekali ini ya Pak Taufik, jadi diberi tugas untuk mendampingi beliau sebagai moderator di sini. Nah, Bapak Ibu sedikit pengantar saja Bapak Ibu. Oh ya, ini juga ada Pak Mahfud, beliau orang yang berpengaruh Pak di Yogyakarta ini Pak, beliau termasuk salah satunya budayawan berdiri Pak Mahfud. Masya Allah. Budayawan dari Jogja. Sedikit pengantar saja Bapak Ibu, bahwa kita ini dulu itu nenek moyang kita ini, kakek kita ini ya penghuni surga. Ya, jadi penghuni surga. Jadi manusia ini sebenarnya makhluk surga sebenarnya ya. Tapi karena memang harus berproses, kemudian diturunkan ke dunia ini ya dengan berbagai ceritanya. Terus kemudian kita ini diberi PR sama Allah, gimana caranya biar balik lagi ke surga kan gitu ya. Nah, disitulah petunjuk itu ada agama. Nah, di dalam agama itu ada rukun agama. Nah, rukun agama itu kan berarti harus ada. Ya. Kalau Profesor Harun Nasution itu menyebut trilogi agama. Nah, trilogi agama itu ada Islam, ada iman, ada ihsan. Ini 3 yang disebutkan di hadis Arba'in Nawawi, hadis yang kedua kalau nggak salah. Nah, kalau kita bicara Islam kan berarti bicara syariat. Jadi itu harus ada ya. Terus kemudian kita bicara iman, bicara akidah. Nah, kalau kita bicara ihsan, disitulah kita mau tidak mau harus bicara tasawuf. Nah, ketiga ini harus ada. Kalau kita bicara syariat, nah kita tinggal ikut mazhab yang mana kan gitu kan. Kalau kita bicara iman, kita tinggal mau ikut akidah yang mana. Nah, kalau kita bicara tasawuf, nah ini nih yang di wilayah kita ini sekarang. Tasawuf itu kalau kita belajar tasawuf itu versinya banyak sekali Bapak Ibu. Banyak sekali versinya, ya. Makanya ketika saya baca termasuk buku ini, ya, di situ kan ada satu hal yang saya dapatkan, ya. Salah satunya adalah bagaimana pembagian tasawuf itu, yaitu tasawuf jalan nabi-nabi dan jalan wali-wali. Jalan nabi-nabi adalah bagaimana kita bertasawuf mengikuti para nabi. Ya. Jalan wali-wali adalah bagaimana kita bertasawuf mengikuti amaliyah-amaliyah para tokoh-tokoh sufi, ya, yang kemudian di situ mengerucut menjadi satu kalau di organisasi namanya tarekat, gitu kan. Nah, nanti akan lebih jelas lagi biar dijelaskan oleh Ustadz Husain ya. Jadi saya sendiri ini juga masih belajar Ustadz ya, mohon bimbingannya. Jadi langsung aja, kalau lama-lama nanti takut waktunya habis ya. Langsung aja waktu dan tempat saya persilahkan untuk Ustadz Husain. Monggo.
Okay, kita mula dengan Fatihah untuk Rasulullah, keluarga baginda, sahabat-sahabat dan orang Islam amnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi baitihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Thumma ila Allah wa ba'na. Jaddatina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al akhyar min amwat syai'un lillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saya mau sampaikan disampaikan dengan kejujuran hati. Ini ilmu turun pada saya tahun 1978 semasa saya di Institut Tinggi di Malaysia, dipanggil Institut Teknologi Mara. Sebelum ilmu ini turun pada saya bukan alim ulama, saya bukan kuat dalam ibadah. Saya macam seperti kanak-kanak di kampungnya, nakal dan sebagainya. Dan udah bekerja selama 10 tahun sebelum itu sebagai penolong inspektor bangunan di Singapura. Jadi saya letak jawatan dan mengambil khusus perundangan di ITM, Institut Teknologi Mara, dan ada saya punya rakan di sini juga sama istrinya Azlan. Kita semua dari ITM. Jadi tahun 1978 saya belajar di tingkat 12 menara ITM, satu bilik kecil saya duduk belajar tahun kedua perundangan. Maka datang ilham. Tiada yang ada melainkan aku. Loh, saya bukan ahli agama, bukan dalam perkara tasawuf ni, saya tak mengerti. Saya tengok, apa bunyi ni ya? Saya buat tidak indah. Saya belajar lagi, turun lagi. Tiada yang ada melainkan aku. Saya buat tidak kisah, saya belajar lagi. Bila ketiga kali turun tiada yang ada melainkan aku, maka menara yang saya duduk tu hilang, bilik yang saya duduk hilang. Saya terapung di atas angin gitu, terapung. Tengok, mana pergi? Belakang makna perkataanku, tiada yang ada melainkan aku, saya memahami tu. Maknanya saya memahami tu, saya terus nangis dan kesedaran pada Allah tu terasa hebat pukulannya sampai saya berubah. Saya di kampus semua orang benci, dipanggil saya public enemy number 1. Maksudnya apa ya itu? Musuh awam nombor 1. Kata kita orang Singapura sombong-sombong lah. Selalu kita Singapura. Jadi orang semua benci. Bila dapat ini ilmu, saya berubah. Mereka kata, wah, dia panggil saya Pak Chin.
Pacin hang berubah. Berapa dia? 360 degree berubah. Dan selalu menangis dan mulai kuat mengerjakan ibadah. Sampai mereka menyayangi saya. Saya lanjutkan saya punya pelajaran di London, mereka membayainya 10 orang. Kongsi hantar wang. Isteri saya pun ada tolong. Hingga mau kahwin mereka kasih wang. Kalau saya baru start Guaman, tak ada wang. Nak buka firma Guaman pun mereka kasih wang. Tapi ini sahabat-sahabat di Institut Pengajian Tinggi yang dulu benci dengan saya, sayang. Dan ini ilmu saya faham, tapi saya enggak bisa susunannya saya enggak paham. Tapi ilmunya kalau kamu tanya saya boleh terangkan, tapi susunannya saya enggak tahu, jadi saya enggak boleh mengajar. Dari 78 sampai 1990 ilmu ni saya faham, tapi saya enggak bisa mengajar. Dan bila saya pulang ke Singapura, saya punya adik-beradik ingat saya sudah gila isim macam banyak membaca buku agama sampai gila. Mereka ingat saya sudah gila. Saya punya adik datang, abang mau cari Tuhan lah, Tuhan ada di mana-mana. Dia selalu ganggu saya sudah faham ni ilmu. Jadi satu kali dia kata Tuhan ada di mana-mana, saya dalam tangan saya ada. Atau dia tak berani lagi. Ya, sudah faham. Tapi susunannya enggak bisa. Sampai 1990 saya pergi Hajj. Jadi saya tengah baring di katil saya di lantai 1 hotel. Maka saya nampak, mata tutup, saya nampak 2 orang naik dari tingkap. Dia di depan saya 2 orang. Rasulullah jemput kamu. Jadi saya punya roh keluar, jiwa keluar, ikut mereka sampai ke Raudah. Pintu Raudah itu dibuka, disuruh saya masuk duduk menghadap baginda. Ini 2 orang duduk sebelah Rasulullah. Sekarang baru saya tahu tu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Dulu tak tahu. Maka Rasulullah susunkan ini ilmu dan kasih saya kuncinya. Dan 2 perkara dia pesan, suruh mengajar ini dan belajar syariah. Dia suruh belajar syariah. Saya sudah malas belajar. Saya sudah ada 2 degree daripada London. Saya enggak mau lagi. Jadi 90 balik saya tidak pergi belajar syariah, enggak mau saya. Tapi ini ilmu saya sudah faham. Belakang baginda suruh mengajar 6 hari saya nangis, saya enggak mau. Saya bukan ulama, bukan apa ya, budak kampung biasa. 6 hari saya nangis, enggak mau. Baginda cakap, tulis ayat-ayat makrifat, kasih kepada siapa yang kamu kasih. Jadi saya tulis zahir dan batin, di mana kamu memandang di situ wajahku. Saya tulis 6. Saya kasih pada 6 orang tanpa penerangan faham. Ini tak masuk di akal. Saya kasih kamu zahir batin tanpa penerangan kamu boleh faham. Mereka baca boleh faham. Jadi itu yang saya terpegun dan saya sedar saya mesti mengajar. Dah tak boleh lagi cakap tak boleh. Kan kalau ini dah tak boleh dali lagi lah. Jadi kerana itu saya start mengajar. Saya baru mengajar, ibu saya datang. Dia panggil saya. Dia panggil saya Sen, nama saya Hussein. Sen, kau jangan mengajar. Engkau lawyer, engkau bukan ustaz. Nanti kau akan dipenjarakan. Mak saya nangis. Saya cakap, Bu, saya tak boleh
tarik diri pasal saya sudah janji dengan Rasulullah. Saya mesti teruskan. Itu 1990. Dan saya teruskanlah sampai ke hari ini, teruskan. Tapi saya enggak pergi belajar syariah. Saya malas lah, udah dua degree di London, nak bikin apa lah. Jadi tahun 1994, satu sahabat turun, dia daripada Kedah, Malaysia. Dia kasih saya form, Pacin hang pergi belajar syariah. Dia kasih saya hari Senin kalau saya tidak silap. Penghabisan mesti dikasih form itu dihantar hari Jumaat, hari penghabisan. Kalau tidak, permohonan akan ditolak. Seperti saya katakan, saya enggak mau lagi belajar, dah cukup dua degree daripada London. Saya hantar borang itu hari Senin supaya reject yang Rasulullah dia reject, tak boleh belajar. Tapi telah dah disusunkan, diterima walaupun luar masa. Bila diterima, saya fikir alamak, kalau Rasulullah dah susun mesti terima. Terpaksa pergi belajar lah. Jadi saya pergi belajar 92 sampai 93 sampai 94 diploma syariah dan praktis. Saya lulus. Bila saya ambil saya punya diploma, saya punya Profesor Tan Sri Ahmad Ibrahim Arwah, dia pegang tangan saya, mari ikut saya. Saya kata, ada apa Prof? Ikut. Ikut tu dia bawa pada pendaftar Universiti Islam Antarabangsa yang saya belajar. Daftarkan dia bagian sarjana. Sini Dr. Ronda sarjana. Bila dia kata gitu, saya tidak marah dia, tapi saya teringat, alamak, lagi 2 tahun. Diploma 2 tahun, lagi dah kaya Rasulullah apa kerja ni, cuma 4 tahun kan. Tapi Alhamdulillah, saya ambil masters dalam syariah. Dengan itu kita lebih faham lah tentang Quran, hadis dan macam-macam lagi lah tentang syariah. Syukur pada Allah. Dan saya dapat masters dalam 1996. Jadi lepas tu saya buat di seminar, dan tahun 2000 sebelum pandemik lah, saya buat di Johor. Maka satu sahabat yang dulu sama saya satu institut, dia masuk seminar, udah habis, dia jumpa saya ke Pacin. Kenapa dulu hang tak mau mengajar aku yang? Hang sudah dapat 78 kita masih dalam institut. Saya kata saya 78 sampai 1990 tak boleh mengajar, tapi saya faham. 90 sudah disusunkan baru saya mengajar. Oh, dia kata okey lah. Jadi teringat saya dengan sahabat yang bawa itu borang. Dia kata, Pacin nak pergi belajar syariah. Saya jumpa dia. Saya kata, dia main nama Helmi, Profesor Helmi. Tapi kita sahabat, siapa dia? Helmi, siapa suruh kamu datang rumah saya, kasih saya form suruh belajar syariah? Ini saya tahu Rasulullah suruh saya, tapi macam mana dia boleh bawa ya? Dia cakap, Pacin, hang cakap apa ni? Aku pasport masuk Singapura pun enggak ada. Macam mana aku pergi rumah kamu? Rumah kamu pun aku tidak tahu kan. Okay. Wah, Rasulullah susun bagus. Ya, sampai alhamdulillah dengan ada ini kita lebih mantap lah bila mengajar ini ilmu. Syukur pada Allah. Jadi itu saya nak terangkan siang-siang. Saya bukan ahli agama bila dapat ilmu. Dan saya tidak mahu 6 hari saya nangis. Dan saya tak mau belajar syariah pun. Saya sudah ada 2 degree di London. Tapi disusunkan begitu, alhamdulillah. Dan bagaimana ini ilmu viral sampai Indonesia semua. Tahun 2008 saya sudah latih
mereka dalam Singapura, 34 orang. Saya latih supaya dapat mengajar ini ilmu. Ada nama diberi Arif bila muda, Arif bila kanan, Arif bila utama. 34 orang. Saya dah mengajar mereka, train, latih mereka setahun lebih dan siapkan buku untuk mereka gunakan. Lepas tu saya bawa mereka pergi umrah untuk mendapat persetujuan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 34 semua rejected. Hati saya sungguh parah lah kan. Kalau nak tolak semua, kenapa Rasulullah siang-siang tak nak cakap lah? Dah bawa semua sini, semua ditolak. Jadi dia Mekah masuk Madinah, saya bilang semua yang ikut, jangan selawat sama Rasulullah, saya tak izinkan. Saya geram lah, marah betul. Jadi tak ada, semua tak beri salam lah, semua pun sedih kan. Daripada saya dalam Masjidil Nabawi, baginda datang. Dia kata, ini ilmu bukan untuk kamu simpan. Ini ilmu untuk Indonesia. Ini ilmu untuk Indonesia, bukan untuk kamu. 2008 saya diberitahu, baru saya okey lah kalau itu, bukan saya punya okey. 2008 tu ini ilmu awal 2009 dimasukkan di YouTube tanpa saya izin. Itu jadi viral satu dunia start baca dan mendengar, dan banyak mau mengikutnya lah. Termasuk datang Tuti kita sama Mas Agus datang ke Singapura. Mereka pasal itu jam saya dah tunggu siapa dari Indonesia nak ambil ni. Bila mereka 2 orang datang, saya dah tahulah. Jadi mereka berdua masih hidup, menjadi saksi. Semua ilmu ini saya sudah serah pada mereka, termasuk buku-buku, video-video. Dan saya kasih hitam putih, pindah milik pada mereka. Dan kalian tengok juga sekarang syarahan tazkirah dalam bahasa Indonesia saya dah lepaskan kepada Pak Deka, Pak Mansur, Ustaz Aziz dan Dr. Tafikur. Saya enggak lagi bersyarah Indonesia. Mereka kena pikul beban itu untuk menjayakan. Dan di Malaysia saya kasih pada Tuti Isa, Jaafar dan Azmi. Saya sekarang konsentrasi dalam bahasa Inggris. Dan saya sangat bahagia mereka bisa mengajar begitu bagus. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya amat bahagia melihat keupayaan mereka. Tapi ini hari kerana bedah buku terpaksa saya berbahasa Melayu. Kalau tidak sudah bahasa Inggeris dah. Dan saya harap mereka berjaya di hari muka. Dan selalu saya pesan, kita tak boleh popular, yang popular Allah. Orang datang dapat ilmu kita, siapa yang mereka kenal? Allah. Kita tak mustahil. Itu pasal saya boleh lepaskan ini ilmu, saya boleh latih semua sampai hingga berwibawa. Ini pasal ini ilmu Allah, bukan ilmu kita. Jadi itu sikit lebih kurang saya terangkan bagaimana saya dapat ini ilmu secara laduni, tak ada berguru. Kedua, selalu dikatakan makrifat ni satu yang ilmu yang tinggi. Itu tidak benar. Setiap Nabi, 124,000 Nabi, dia hantar kepada umat mereka yang tidak beriman, dan Nabi-Nabi mereka memakrifatkan mereka.
mengenalkan Allah kepada mereka. Sehingga zaman Rasulullah bersabda, sebaik-baik umat zamanku. Padahal itu semua kafirun tu sebelum memeluk agama Islam. Dan Sayyidina Umar keluar dari rumah mau bunuh Rasulullah. Tapi mereka bila dikenalkan pada Allah, menjadi umat yang terbaik. Itu pasal ulama salaf dan khalaf mengatakan awaluddin ma'rifatullah. Begitu juga Rasulullah bersabda, asas atau pendoman agama adalah ma'rifatullah. Pasal 124,000 nabi-nabi dihantar kepada umat mereka untuk mengenalkan Allah Tuhan yang satu dan menyembahnya. Sesudah kita mengenal, maka kita perkemaskan diri kita untuk beribadah sebaik mungkin dan bersandarkan syariah. Dan kita sokong ibadah kita dengan ibadah-ibadah sunnah. Seperti hadis kursi, dengan itu Allah menyayangi kita. Jadi itu sikit sebanyak tentang pengalaman saya sebelum saya mengajar ilmu ini sampai ke sini. Alhamdulillah. Dan daripada 1990 sampai sekarang 24, berarti sudah 34 tahun. Yang saya mengajar hanya satu saja, tasawuf, yaitu dalam ilmu ketuhanan. Daripada dulu satu saja, ilmu ketuhanan, tasawuf. Dan ini tasawuf jalan nabi-nabi. Kenapa jalan nabi-nabi? Saya terangkan. Tasawuf ini atau pengenalan pada Allah bermula semasa kita sebelum lahir. Di dalam rahim ibu kita dikeluarkan. Nah, itu yang Allah berfirman kepada kita, Bismillahirrahmanirrahim, alastu bi rabbikum. Bukankah aku Tuhanmu? Dan kita memberi kesaksian, bala, benar, kami menjadi saksi. Dia sudah kenalkan dirinya sebelum kita lahir. Karena itu Rasulullah bersabda, setiap anak Adam lahir Muslim. Satu hadis mengatakan syaitan menyelewengkan dia. Lagi satu hadis mengatakan ibu bapanya menyelewengkan mereka. Dan selepas syaitan menyelewengkan ibu bapa menyelewengkan anak-anak mereka. Tapi semua lahir Muslim. Bila penghabisan Rasulullah sudah tiada, maka yang memikul ubur ni, awaluddin ma'rifatullah, jatuh kepada sahabat-sahabatnya. Dan Rasulullah ada bersabda pada sahabat-sahabat, kalau kau jumpa ahli kitab, pujuk mereka beriman pada Allah. Kalau mereka beriman, kenalkan mereka pada Allah. Mana marifatkan mereka dulu sebelum mengatakan semayang 5 waktu itu wajib. Sahabat-sahabat pun diberi tugas untuk menjayakan dakwah ini. Sesudah sahabat-sahabat baru turun kepada arif billah, orang yang ada ilmu makrifat ataupun ada ilmu ketuhanan dan bisa membimbing yang lain untuk mengenal Allah Tuhan yang satu dan menyembahnya.
Arif Billah. Dan sampai sekarang lah. Jadi kita, inilah tasawuf jalan Nabi-Nabi. Setiap Nabi mengajar tasawuf kerana mengenalkan umatnya kepada Allah dan sembah Tuhan yang satu. Jadi selepas sahabat dah tak ada, turun kepada Arif Billah. Cuma Arif Billah ni susah nak dikenali. Dia bukan macam tarikat, kita boleh kenal. Orang putih Arif Billah, dia tak tinggalkan dia punya calling card. Susah nak cari. Mengikut Martin Link dalam buku dia, satu masa mungkin ada satu wilayah mungkin ada satu, tapi susah nak cari tarikat, senang nak cari. Jadi bila sahabat-sahabat tak ada masa tabi'in, kerana sukar nak mencari Arif Billah, maka berlonggok-longgok pada alim-alim pada masa itu yang mereka anggap boleh membimbing mereka untuk mencapai ma'rifatullah. Jadi mengikut Profesor Hamka, sini panggil apa ya, Buya ya? Buya Hamka. Mengikut Buya Hamka, dia berkata dengan pergolakan yang berkumpul-kumpul ni pada satu orang yang dianggap Arif Billah, maka tertubuhlah tarikat. Jadi orang yang dikatakan Arif Billah sebenarnya bukan, tapi alim. Jadi untuk menghalau mereka atau mengatakan tidak, mereka dia tidak bisa untuk ini, dia bikin wirid-wirid, zikir-zikir tertentu. Semoga dengan ini dapat membantu murid-muridnya dibuka oleh Allah pintu makrifat kepada mereka, seperti yang saya dapat juga pintu makrifat dibuka. Jadi macam-macam wirid, macam-macam zikir dan sebagainya timbul, tak ada nama. Lalu dinamakan zikir-zikir ni semua dengan nama pengasasnya, Chistiyah, Naqsabandiyah, Ibrahimiyah, Normadiyah pula. Semua tambah ya saya jadilah kerana jadi dituliskan hanya abad ketiga Hijriah, 300 tahun selepas Hijriah, timbul tasawuf jalan wali-wali, seperti Syirindi mengatakan tasawuf jalan wali-wali. Sebenarnya ini maksudnya tarikat. Ada tarikat ni, dia tarikat mana sistem zikir. Dia akan zikir daripada lisan kepada qalb, kepada sir. Lepas tu tunggu terbuka pintunya makrifat. Beza dengan kita, tasawuf dan nabi-nabi. Mereka sistem zikir untuk mengatasi 7 makam nafsu, daripada amarah sampai kepada kamilah, 7 makam nafsu. Mereka zikir, sistem zikir. Kita tidak ada itu. Dan kita mengajar ilmu ketuhanan. Mereka tidak. Jadi banyak tarikat tangkap muat fahaman wahdatul wujud, tangkap muat fahaman Nur Muhammad dan sebagainya. Pasal mereka sistem zikir bukan apa. Dan mereka timbul abad ketiga Hijriah. Tasawuf bukan tarikat, tarikat bukan tasawuf. Jangan kita pusing pasal ini. Seperti bulan dan bintang, matahari dan bulan, beza. Jadi tarikat bukan tasawuf, tasawuf bukan tarikat. Tasawuf tak perlu tarikat.
tarikat perlu tasawuf. Pasal mereka tidak berilmu, tak ada ilmu, tak diajarkan ilmu. Jadi mereka tangkap muat fahaman wahdatul wujud tanpa kefahaman tentang wahdatul wujud. Mereka tangkap muat Nur Muhammad tanpa kefahaman Nur Muhammad. Nur Muhammad dan juga wahdatul wujud ini bukan asal daripada tarikat. Ini asal daripada tasawuf. Ahli-ahli tasawuf yang sudah lari dari landasan sehingga anak Al-Haq dia dihukum mati oleh Junaidi. Junaidi pun ahli tasawuf, dia pun ahli lari daripada landasan. Jadi fahaman-fahaman ahli sufi yang dulu yang tertolak abad ketiga Hijriah timbulnya tarikat, mereka ambil ini. Tak boleh. Jadi itu fahamkan. Kita tasawuf jalan Nabi mulai daripada Alastu birabbikum. Lepas itu 124,000 nabi-nabi, dan lepas itu turun kepada sahabat dan arifillah. Tarikat tidak, dia timbul abad ketiga Hijriah. Dia ada sistem zikir dia, dan dia ada susunan dia bersilsilah. Silsilah kononnya sampai kepada Rasulullah, tapi mengikut Syah Waliullah tidak ada bukti yang silsilah itu sampai kepada Rasulullah, tidak ada. Jadi itu sedikit sebanyak perbezaan tasawuf jalan nabi-nabi dan tasawuf jalan wali-wali. Tasawuf jalan wali-wali dia syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Makrifat paling atas sekali. Dan kalau kita soal makrifat, kita sama guru sudah satu staraf, maka dilepaskan kita dan diberi silsilah, nama kita ditaruh sebagai satu guru dan kita bisa mengajar. Itu tarikat. Tapi tasawuf jalan nabi-nabi kita awaluddin makrifatullah, yang kita ajar mula-mula mengenal Allah. Lepas itu seperti Imam Ghazali berkata, mereka akan perkemaskan diri mereka untuk beribadah dengan lebih baik. Jadi yang kita tinggal adalah ibadah. So kenal, maka tidak aku jadikan jin dan manusia melain untuk menyembah aku. Jadi kita perkemaskan dan kita buat ibadah dengan bagus, dengan baiknya, sehingga pendekatan kita lebih dekat pada Allah. Jadi itu bezanya tasawuf dan tarikat, tidak sama. Dan yang menjadi tertolaknya tasawuf daripada syariah, orang-orang syariah, ulama syariah, selepas Imam Ghazali wafat, dia dulu dapat rapatkan pasal dia ahli tasawuf, adalah tarikat-tarikat ni membuat kenyataan-kenyataan yang ahli syariah tidak boleh terima. Bila mereka pegang kepada fahaman wahdatul wujud, mereka mengatakan tidak payah salat lagi, tidak boleh, tak payah puasa lagi. Taklif syariah diangkat daripada mereka. Mereka sudah jadi Tuhan. Tentu syariah tak boleh terima. Kedua, fahaman Nur Muhammad. Muhammad tu nama Rasulullah dari kat langit adalah Ahmad. Bila Ahmad dibuang M jadi Ahad.
Jadi tidak berbeza Muhammad dan Allah. Allah tu Muhammad, Muhammad tu Allah. Ini dalam pahaman Nur Muhammad. Sehingga Buya Hamka berkata, mereka sudah naik tarafkan Rasulullah seperti orang Kristian naik tarafkan Nabi Isa AS. Dua-dua menjadi Allah, Tuhan. Tak boleh. Dan difatwakan Nur Muhammad di Malaysia sebagai sesat. Difatwakan Wahdatul Wujud sesat. Bukan saja itu, dalam buku Masyarakat Islam oleh Profesor Shibli, saya ingat dia di Indonesia, dia bikin madrasah di sini. Dulu dia di Mesir, kalau saya tidak silap lah. Dia menulis bahawasanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menghalau sahabat bernama Ibnu Sabah kerana berfahaman Wahdatul Wujud. Sayyidina Ali, Khalifah Rashidin yang keempat itulah. Bila dia menghalau sahabat bernama Ibnu Sabah ke Madain, pengikut-pengikut Ibnu Sabah menjadi-jadi jumpa Ali, engkaulah Allah. Wah, Ali betul marah. Maka dia khalifah, dia memerintahkan mereka ditangkap dan dibakar hidup-hidup. Itu dalam buku Profesor Shibli, Masyarakat Islam. Jadi fahaman Wahdatul Wujud tidak diterima zaman Sayyidina Ali. Jadi kerana tak diterima, keluar pula teori Nur Muhammad. Dan ini Profesor, dia baru meninggal almarhum, Profesor Qadawi, Yusuf Qadawi, tidak ada dalil, tidak boleh dipegang untuk akidah. Profesor Qadawi tak ada. Dan tak ada dalam Al-Quran, tak ada. Dikatakan ada hadis Rasulullah berkata, aku daripada Allah, orang semua daripada aku, itu bohong. Hadis palsu. Itu kekata mereka yang berfahaman Nur Muhammad. Tak ada. Jadi tarikat dia tak ada asal ilmu, dia hanya sistem zikir. Ya. Itu lebih kurang yang saya nak sampaikan tentang bezanya tasawuf dan tarikat. Tarikat bukan tasawuf. Tasawuf tak perlu tarikat. Dan saya nak sampaikan lagi tentang ma'rifatullah. Tadi saya ada katakan Rasulullah ada kasih saya pintu, kunci kepada pintu ma'rifat. Dengan itu tersusun ilmu yang saya dulu tidak sangat tahu kesusunan dia, tersusun dan saya dah bisa mengajar. Kuncinya ialah daripada hadis dia. Pada permulaan Allah saja ada dan tak ada apa pun bersama dia. Mana dia tunggal, yang awal tunggal. Kalau begitu dia tunggal, tak ada apa bersama dia. Bila dia lafaz kun kepada siapa? Maka Imam Imran Hussein dalam buku dia Changing Order of Islam, dia menulis, dia kalau Allah berfirman kepada sesuatu, maka sudah ada dua. Tauhid akan roboh. Tauhid akan roboh. Kalau ada sesuatu yang dia berkata kun. Permulaan dia saja yang ada, tak ada apa bersama dia. Kun kepada siapa? Itu kuncinya. Jadi kalau dia saja yang tak
yang ada dan lain apa pun tak ada, setentunya dia berfirman pada diri dia. Oh, kita ada jumpa dalam Al-Quran, dia menyatakan pada diri dia, kasih dia mendahului kemurkaan dia. Hadis pun sama juga. Jadi kun pada diri dia, di sini timbul, adakah kesemua diri dia menjadi ciptaan atau macam mana? Jadi wadatu wujud, dia cakap kesemua diri Allah menjadi ciptaan. Ciptaan itu ramai, adalah Allah yang satu. Ramai dalam satu, Allah itu satu dalam ramai, satu dalam ramai. Tidak berbeza ciptaan dan pencipta. Jadi di sebalik semua ni dia lihat adalah Allah. Itu yang dipanggil fantaisma oleh negara barat. Itu ditolak oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Bila ini ditolak, maka timbul tentang Nur Muhammad. Sebelum Allah berfirman kun, separuh nur dia menjadi separuh Nur Muhammad. Maka kita belajar Al-Quran, dia tak boleh diumpamakan, dia tak serupa dan tak boleh diumpamakan. Bila kita kata dia ada nur, dah sama macam ciptaan. Tak boleh. Itu pasal Profesor Qaradawi dia menolak, tak ada dalil. Dan di Malaysia sudah dilepaskan fatwa wadatul wujud dan juga Nur Muhammad itu menyeleweng sesat. Jadi berbalik kepada soal yang utama, bila dia firman kun, kepada siapa? Oh, tak ada wujud yang lain, kepada siapa? Tentu pada diri dia. Tetapi bukan semua diri dia menjadi ciptaan itu ada wujud. Hanya sedikit diri dia yang tajali, yang akan seterusnya bermanifestasi menjadi zat dan Lauh Mahfuz atau ciptaan yang lain. Sedikit diri dia. Mengikut Nabi Isa AS di Gospel Barnabas, sedikit diri dia lebih kecil dari sebiji pasir ataupun setitik air masin dari lautan. Itu yang menjadi ciptaan. Mengikut sains, lebih kecil dari atom. Itu dalam teori ledakan besar, the Big Bang, lebih kecil daripada atom, subatom. Dan dalam Islam kita, hadis Rasulullah, semua ni langit dan bumi dijadikan satu, tidak sebesar, lebih kecil dari sebiji sawi kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dijadi satu. Dan kita periksa dalam Al-Quran, mahalus, itulah yang mahalus lagi meliputi. Jadi bila dia tajali itu, wajah yang bertajali itu, itulah yang mahalus. Itulah wajah mahalus, halus. Namun begitu tetap tidak serupa, tidak serupa gaib, tapi kita tahu mahalus lagi meliputi. Di sini bila kita sudah faham ini, baru kita nampak, baru kita boleh kenal dengan Allah SWT. Kalau tak ada mahalus ni, kita langsung tak boleh kenal Allah, kerana tak ada perbandingan. Macam mana nak kenal? Tak ada perbandingan.
Allah maha bijaksana, maha menyayangi kita. Tajallinya maha halus. Maha halus ni walau tidak sebesar sebiji pasir ke atau lebih kecil daripada atom, tapi ini maha halus ni semua yang wujud ini termasuk ruang dan masa adalah di dalam maha halus. Bila kita faham ni, tentu Allah maha besar, tentu Allah besar. Pasal dia halus tu merangkumi semua yang ada ni, termasuk ruang dan masa. Itu dalam maha halus tu. Kalau dalam maha halus tu merangkum semua yang wujud termasuk ruang dan masa, tentu dia maha luas, tentu dia maha tinggi. Jadi kalau anak cucu kita, nenek, langit tinggi saya boleh lihat, kenapa Allah maha tinggi saya enggak bisa lihat? Jawapannya, nak cucu, ini langit dan semua ni kau jadikan satu cucu, tidak besar sebiji pasir pada Allah. Begitulah tingginya Allah, besarnya Allah, dan luasnya Allah. Jadi satu ketika saya dapat telefon dari seorang wakil rakyat, sudah retire pension. Dia telefon saya, dia cakap, "Tuan, saya tanya," dia wakil rakyat Singapura, "saya tanya banyak ulama macam mana Allah Maha Besar, mereka tiap boleh jawab. Kamu punya saya baca di YouTube, saya faham lah." Dia faham. Dan saya dapat teks dari seorang yang dalam tarikat. Dia cakap, "Terima kasih Tuan, 20 tahun saya ambil tarikat, nak terang ke Allah Maha Besar saya tak reti. Sampai saya ikut Tuan ni, saya sudah faham bagaimana Allah Maha Besar." Jadi kerana ada maha halus tu, kita dapat membandingkan. Jadi kita tahu Allah Maha Besar. Kalau tak ada maha halus macam mana? Kalau kita tak tahu yang pendek, macam mana tahu dia itu panjang? Tak ada yang pendek kan. Kedua, dengan maha halus tu lagi meliputi. Bukan saja dia maha halus, dia meliputi semua, termasuk ruang dan masa dan juga hama. Itu pandangan Profesor Abu Ahad Daud. Dia meliputi ruang, masa dan juga hama juga. Dan bahasa orang putih das, hama. Dia meliputi. Jadi kalau dia meliputi, mana pun dia meliputi, kita tidak boleh lari daripada dia. Dalam gua pun dia ada, dalam batu pun dia ada. Dia meliputi semua tempat, ruang, masa dia. Dengan itu, mana kita ada dia dapat melihat, mana kita ada dia dapat mengawasi, mengetahui. Sehingga apa dalam isi hati kita dia tahu, kerana itu pun dia meliputi. Sehingga dia berfirman, "Aku meliputi isi hati, aku tahu isi hatimu," kerana dia meliputi. Yang halus meliputi semua. Tapi dari segi sains, yang meliputi itu atom ataupun sel ataupun atom. Tapi yang meliputi atom dan sel ada yang halus. Halus. Jadi kerana dia meliputi semua, dia mendengar, mengawasi, mengetahui, melihat. Walaupun cacing kat dalam tanah dia boleh lihat, ikan di laut dia boleh lihat, haiwan di hutan dia boleh lihat, burung terbang di angkasa dia boleh lihat, malaikat dia boleh, semua pasal dia halus meliputi. Hanya sedikit diri dia yang maha halus tu merangkumi semua ni.
meliputi semua. Jadi dia ada di mana kamu memandang, di situ aku ada. Di sebalik itu aku yang Maha Halus meliputi semua ini. Bila kita sudah faham ini, pasal itu 3 sahabat yang tidak pergi berperang, rasa dunia ini sempit, mereka sudah tidak boleh lari daripada Allah. Pasal Maha Halus itu meliputi semua. Jadi dengan ada Maha Halus, baru kita faham macam mana dia mendengar. Kalau tidak kita ingat, dia punya telinga bermilion ke? Mata dia bermilion ke? Dia boleh melihat, mendengar? Tidak. Dia Maha Halus lagi meliputi. Kalau kita tengok ais kepal, kita bentuk dia ais, macam kita bentuk manusia. Tapi ais bentuk kepal tu adalah daripada ais yang kecilan menjadi satu. Kita pun daripada atom atau sel atau itu. Ais batu kepal tu adalah kecilan ais. Tapi itu kecilan ais, dalamnya air, diliputi oleh air. Kita juga atom itu diliputi oleh yang Maha Halus. Isi hati kita pun Allah tahu. Kan? Jadi itu yang saya nak sampaikan. Dengan adanya yang Maha Halus ini, kita dapat pengenalan pada Allah akan sifat-sifat dia, pasal ada perbandingan, dan kita dapat faham bagaimana dia Maha melihat, Maha mengawasi dan sebagainya. Seterusnya, bila dia firman kun itu, ataupun bila tajalinya yang Maha Halus, tentu yang Maha Halus ini tak serupa, tak seumpama, pasal dia sebahagian daripada Allah. Dia tak boleh kaji, dia sebahagian daripada Allah. Macam ekor gajah dengan gajah, tetap gajah. Dari Maha Halus ni kita tak boleh kenal, pasal dia sebahagian daripada Allah, tak serupa, tidak seumpama. Tapi kita tahulah adanya yang Maha Halus. Dalam Al-Quran sudah tertulis. Dari yang Maha Halus itu, maka yang Maha Halus itu bercahaya. Akulah nur langit dan bumi. Kan? Bercahaya. Bila dia bercahaya, dia sudah ada rupa. Semasa dia tajalli, tak ada rupa, tak dikenali. Bila dia bercahaya, dia sudah berupa dan tidak dipanggil lagi yang Maha Halus. Dia sudah terzakhir menjadi zat. Bila dia bercahaya tu, dia sudah terzakhir zat. Zat inilah wajibul wujud, wujud yang wajib. Zat ini, kerana dari zat ini akan terzakhir lain-lain ciptaan yang dipanggil mungkinul wujud. Jadi zat ini adalah ciptaan pertama dan wajibul wujud untuk ciptaan yang lain mungkinul wujud. Okay? Ciptaan yang lain yang mungkin wujud tu kita panggil sifat. Mengikut Profesor Ahad Daud, bila zat terzakhir menjadi mungkinul wujud, setiap mungkinul wujud bersifat
seperti manusia, haiwan, pokok dan sebagainya. Ini mungkin wujud. Semua mungkin wujud ni datang daripada satu zat yang wajibul wujud. Ini juga dikatakan oleh Profesor Said Ramadan Al-Buti. Semua mungkin wujud datang daripada zat yang wajibul wujud. Dan Rasulullah bersabda, engkaulah zat yang mendahulukan dan engkaulah zat yang mengakhirkan. Maksud zat yang mendahulukan kerana dia wajibul wujud. Semua ciptaan yang lain yang dipanggil mungkin wujud akan datang terzakhir daripada zat yang wajibul wujud. Dan mengakhirkan bila ciptaan mungkin wujud hancur balik menjadi zat. Walaupun begitu, mesti kita ingat zat ke mungkinul wujud ke zat ke, dua-dua ciptaan. Ciptaan wajibul wujud, ciptaan mungkinul wujud. Dia bukan yang mahalus, dia terzakhir daripada mahalus. Zat terzakhir daripada mahalus, mungkinul wujud terzakhir daripada zat. Jadi zat ataupun ciptaan-ciptaan lain ni tetap manifestasi. Jadi di sini kita tengok pada ciptaan kita semua ni dan ruang dan masa. Ini sifat. Ini pandangan kepada sifat. Dan banyak orang terhenti di sini. Justru buta. Mata hati mereka buta. Tapi kita sudah ada ilmu. Ini mungkinul wujud datang daripada wajibul wujud, itu zat. Jadi kita tengok di sebalik sifat ni zat. Itu pandangan hakikat. Itu dipanggil hakikat. Dan kita tahu ini zat ni hakikat datang daripada yang mahalus, itu makrifat, pandangan makrifat. Ini dipanggil ilmu yang yakin. Kita tengok nasi, kita nampak beras, itu hakikat. Nasi sifat. Kita nampak beras, kita nampak padi, itu makrifat. Kita lihat meja kayu, meja itu sifat, hakikatnya kayu, makrifatnya pokok. Kita pada baju, sifat, hakikat benang, makrifat kapas. Jadi pandangan sifat, pandangan hakikat, pandangan makrifat. Ini ilmu yang yakin. Dan Allah berfirman, dengan ilmu yang yakin kau boleh melihat neraka Jahannam. Kau boleh lihat dengan yakin neraka Jahannam. Berarti daripada pengetahuan yang yakin kepada pandangan yang yakin. Macam mana tercapai? Saya dah tunjukkan. Kalian tengok pada baju kalian, itu sifat, pandangan sifat. Kalau kalian tengok pada baju kalian, kalian nampak kapas, pandangan makrifat. Kalau nampak benang, hakikat. Kalian tengok pada belanga, sifat, hakikat lumpur, makrifat paya. Kalian tengok pada sandal cepet, kan? Sandal cepet itu rupanya, hakikatnya apa? Karet, karet getah. Makrifatnya pokok getah. Sifat, hakikat, makrifat. Ikut saya ini, insya-Allah akan terbuka. Yang kalian tengok ni sekarang sekeliling kalian ni, ini sifat ke hakikat? Sifat, alhamdulillah. Di sebaliknya ada apa? Zat itu apa ya?
hakikat. Dan di sebalik zat ada apa ya? Ada apa ya? Sekarang kalian pakai pandangan makrifat. Di mana kamu memandang, di situ aku ada. Nampak? Jelas tak? Dengan ilmu yang yakin, kita boleh lihat dengan yakin kewujudan yang maha halus meliputi semua. Ya. Lagi sekali, depannya apa ya? Sifat ya. Di sebaliknya zat ya. Di sebalik semua ini apa ya? Maha halus sedang melihat kalian, dan kalian melihat dia walaupun tidak nampak. Di mana kamu memandang, di situ wajah dia yang maha halus meliputi. Macam mana nak lari? Subhanallah, tak boleh lari. Dengan pandangan makrifat terbuka. Itu Imam Ghazali kata, Allah tu sangat jelas, tapi memerlukan makrifatullah. Dalam Al-Quran surah At-Takasur, dengan ilmu yang yakin kamu boleh melihat dengan yakin neraka Jahannam. Di sebalik sifat ni ada apa ya? Zat. Di sebalik zat ada apa ya? Kan? Dengan ilmu ni kamu faham tak di mana kamu lihat di sebalik ni ada yang maha halus? Faham tak? Tak boleh lari. Sentiasa yang maha halus melihat kita. Dan walaupun kita tak dapat melihatnya, tapi kita tahu kita melihat dia. Itulah ihsan, peringkat ihsan. Begitu dalam makrifat kita peringkat ihsan. Itu Syekh Waliullah berkata, mereka yang sudah bermakrifat, mereka beribadah di makam ihsan. Kita tahu dia melihat kita pasal dia sebalik zat adalah yang maha halus. Dan kita tahu dia melihat kita. Ihsan. Tapi ada tarikat nak capai peringkat ihsan, dia pakai rabitah. Dia beribadah ingat guru dia ingat guru dia naik sampai ke Rasulullah pergi Mi'raj berjumpa Allah. Jadi dia bersalat seolah-olah berhadapan dengan Allah. Itu yang dipanggil rabitah. Ya. Tapi tak ada susah untuk peringkat ihsan. Rasulullah kata, naklah kau beribadah seolah-olah kau melihat Allah, atau ketahuilah Allah melihatmu. Kita sudah faham. Jadi di mana kau memandang, di situ aku ada, atau wajahku. Kan? Di mana kau memandang, di wajah dia yang maha halus melihat kita. Tak boleh lari. Kalau impak kesedaran ini bermacam-macam. Bila saya kena dekat 4 bulan lebih, saya selalu menangis. Sedar akan kewujudan dia. Bila pandang kiri kanan belakang, sedar dia melihat saya. Menangis. Sekarang pun kadang-kadang menangis juga. Semua binasa yang tinggal wajahku. Binasa tak semestinya binasa. Binasa kita boleh nafikan. Nafikan sifat. Nafikan hakikat. Isbatkan yang maha halus, atau isbatkan makrifat. Maka yang maha halus. Justru di mana kamu memandang, di situ aku ada. Aku meliputi ruang dan masa. Aku lebih dekat dari urat nyawamu. Meliputi.
Jadi mengikut Imam Ahmad Rifai, kesedaran ini yang kita melihat pada Mahalus melihat pada kita seperti satu kejutan, satu pukulan, satu herdikan yang membuat kita tersedah kepada kewujudan dia, kewujudan yang Mahalus meliputi semua. Impak atau natijah daripada ini, kalau betul-betul kita rasai, impak natijahnya sangat kuat, merubahkan hidup kita dengan secara besar. Seperti saya katakan permulaan bila saya dapat ini, semua sahabat-sahabat yang dulu panggil saya musuh awam nombor 1 datang sayang dan sponsor saya belajar dan sebagainya. Pasal perubahan, kita yang bengis, panas baran, yang kaki tangan cepat, berubah menjadi tawadu, menghormat orang, tidak sombong, tidak bongkar, berubah. Pasal di mata kita, di mana kamu mandang ya Allah, di situ aku ada. Macam mana kita boleh lah ini? Macam mana kita boleh sembunyi? Tak boleh ya Allah. Di mana kamu memandang, di situ aku ada. Macam mana kita mau sombong, mau bongkar, mau khianat, mau menipu? Subhanallah, Allah jauhkan ya Allah. Jadi kalian sudah tengok natijah daripada ini. Sampai sekarang pun saya nangis. Padahal saya dapat itu tahun 78. Berapa tahun itu? 78. 46 tahun. Masih ini air mata masih jatuh. Ini natijah daripada kesedaran menerusi pandangan makrifat akan kewujudan, kebesaran dia, keesaan dia. Itu Allah berfirman, kamu lihat air matanya jatuh ke pipinya kerana kita dah menyaksikan kebenaran. Dan dalam Al-Quran, mata kamu sudah tajam, Allah singkapkan matamu, yang dulu kita tidak sedarkan ini, kenyataan ini. Jadi ini Imam Ahmad Rifai pada ini herdikan, pukulan, kesedaran yang bahawa kita sedar akan keesaan, kebesaran dan kewujudan Allah, sehingga kita berubah. Ini yang saya berdoa dan berharap kita dapat kongsikan dengan banduan-banduan dalam penjara, mereka yang narkoba, mereka yang ketagih arak, judi. Kalau kita boleh sampaikan ni, mereka sedar dan balik menjadi manusia biasa hamba Allah. Kita tidak ada kekhawatiran mereka kembali semula pada narkoba, arak, judi dan sebagainya. Ini yang saya berdoa, semoga Allah izinkan
kita sampaikan kepada mereka ini supaya hidup mereka berubah menjadi tawaduk dan takwa kepada Allah SWT. Juga dengan ini kita masukkan pada institusi pelajaran sampai ke universiti supaya mereka menjadi pelajar yang berhikmah, pelajar yang akhlak yang baik, pelajar yang takut kepada Allah yang tidak mereka melihatnya, supaya kita dapat kelulusan yang tinggi, kita dapat pelepasan yang tinggi daripada pusat narkoba dan sebagainya. Semoga amin ya Rabbal Alamin, ya Allah, sampaikan hajat. Dan impak ni bukan pada saya, ramai sahabat-sahabat yang di sini dan yang lain mengalaminya perubahan ini. Itu pasal awaluddin ma'rifatullah. Ini kita dapat terapkan seperti satu politician di Malaysia berkata, kalau manusia boleh faham ini, kita tak perlu undang-undang, kita tak perlu mahkamah. Mereka sudah kenal dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sedarkanlah, di mana kamu memandang, di situ aku ada. Pakai pandangan makrifat, pandangan sifat. Kamu nampak apa di depan kamu. Seperti satu anak tanya bapa, "Bapa, di mana Allah?" Bapaknya kata, "Allah ada di mana-mana." Anak kata, "Saya lihat di mana-mana ada kayu, batu, pokok, itu bukan Allah." Baru bapak diterangkan tentang pandangan sifat, hakikat, makrifat. Kamu tengok tukang buat meja, almari semua kan, boleh tengok pokok, dia sudah nampak almari. Dia boleh makrifatkan. Mekanik kereta, dia dengar bunyi kereta, dia boleh makrifatkan apa yang rosak. Dalam hidup kita, kita makrifat. Kamu boleh makrifatkan dalam rumah kamu sekarang, di mana bilik kamu, katil, almari, sofa, kamu boleh makrifatkan dari sini. Dan tidak salah kalau telefon anak kamu, "Adik, ini papa, kamu buka papa almari, ini laci, buka, nampak itu pen merah, itu kakak mai kasih kakak, pen biru tu kamu punya, kamu ada nampak tu $100 tu, itu ibu punya, kasih ibu." Ya, tengok dia di sini, dia boleh nampak dalam rumah dia. Maka kita di sini takkan tak boleh nampak Allah yang meliputi semua, mahalus meliputi semua, dengan mata hati. Dengan mata dia tengok tadi rumah dia dengan mata hati, bukan depan rumah, depan mata dia, mata hati. Kita melihat dengan mata hati. Ada masa lagi ya? Atau break? Ada lagi? Boleh. Boleh. Sekarang mau pertanyaan. Balik kepada. Baik, Bapak Ibu sekalian, tadi sudah dipaparkan bagaimana pandangan tasawuf yang disampaikan oleh Ustadz Hussein
yang sangat luar biasa sekali. Tadi diawali dari bagaimana firman Allah, alastu birabbikum qalu bala syahidna, bahwa sebenarnya dulu kita ini sudah bermakrifat ya Ustadz ya. Dulu itu kita sudah bermakrifat. Ketika ruh kita ini sudah dibaiat sama Allah, sudah dipersaksikan agar nanti kita ini tidak menuntut. Ya. Nah, kemudian ketika kita lahir ke dunia, kita menjadi makhluk yang lupa. Makanya kemudian kita disebut sebagai nasya, al-insan. Al-insan itu kan lupa gitu kan. Nah, disitulah tugas kita untuk bagaimana mencari hakikat diri kita, ya, mencari hakikat diri kita sampai kemudian mengetahui jati diri kita ini seperti apa. Nah, baru di situ status kita ini kalau sudah bermakrifat, disitulah pintu masuk agama sebenarnya di situ ya Ustadz ya. Makanya awaluddin ma'rifatullah, bahwa awal daripada kita beragama itu sebenarnya adalah bermakrifat. Saya ingat Ali bin Abi Thalib itu, beliau pernah berkata, saya tidak menyembah Tuhan yang tidak saya lihat gitu ya Ustadz ya. Artinya bahwa kita ini tidak mungkin bisa menyembah Allah kalau kita nggak kenal Allah. Bagaimana bisa kita menyembah sesuatu yang kita tidak kenal gitu ya. Makanya kenapa ini juga untuk introspeksi diri kita. Kita setiap hari berdoa, seakan-akan seperti doa kita ini ibarat kita ngirim paket ini salah alamat, karena tidak tahu alamatnya gitu. Ya, jadi yang terpenting adalah bagaimana kita bermakrifat. Nah, tadi sudah dijelaskan, yaitu dengan bagaimana kita memandang sesuatu itu dengan sudut pandang makrifat. Coba saya sedikit bertanya ya tadi ya. Jadi tadi ada makrifat, terus kemudian ada hakikat, terus kemudian ada sifat. Nah, contoh sifat itu kalau kita memandang kursi, nah itu sebagai sifat ya Ustadz ya. Terus kemudian kalau kita memandang itu kayu, itu sebagai hakikat. Kita memandang itu pohon, ya pokok kalau di Malaysia ya. Nah itu sebagai makrifat. Nah ketika kita memandang semuanya itu dengan kacamata makrifat, tadi diungkapkan oleh Ustadz bahwa kayaknya itu kalau semua orang ini sudah memandang sesuatu dari makrifat ini sudah nggak butuh aturan yang dibuat manusia. Semuanya otomatis berjalan sesuai dengan koridor yang sudah ditentukan. Ya. Nah itulah, jadi memang kita ini sangat penting sekali untuk bermakrifat. Nah tadi sudah dijelaskan. Nah, Bapak Ibu sekalian, itu saja untuk sesi pertama, kita cukupkan sampai di sini. Saya sebagai moderator di sesi pertama ini, mohon maaf yang sebesar-besarnya atas kekurangan.